Миллион? Шымкент. Жамау. Бізде күнде жиын, күнде той. Ой, қара күнде бора қылу, онлайнды той. Баста түрлі ой, чемпион болу ой. Үшіл өтті примерно, просто жүрген жоқ ұзлой. Есен ағам, выше чем Ван Дам. Марат ағам, тот самый алтын адам. Так что бала, амада скүрсен қаладан. Кеша братан, не тигр, кеша братан, ақсан. Аманды бізден саулық, сіздерден болсын. Финал құтлы! Ой, міне, финал деген ерекше ойын болады екен. Есен ағаның өзі ерекше болып киінеді екен. Қазір алқасы да әдемі болып, көрермен келіп отыр финалда. Көрермен көрмеген қай заман екен. Орындықтар жаттап алып келді. Бәрі қандай орындық екен. Бәрі көк орындық қой негізі. Керемет ойын болады екен. Бір несі енді көпен атамыз болмай отыр. Көпен атам болмағаны сәл көңілімізде болып тұр ғой енді. Кеше ғана бірде екіде күліп отырды ғой. Жақсы сөздерін айтып отырды. Жымиып. Әйтеуір осы финалға шыққанымызда әйтеуір өз көзімен көріп, бір не қылса деген арманым бар. Көреді ғой ертең. А, былай жүр ма? Иә. Ендеше өзінің ең сүйікті бағдарламасында жүрген миллион команда жалғасты. Сөзі мен ісі сәйкес келмейтін шенеулік ағамыз жастармен кездесуде. Сен болып, мен болып, мына ұлтқа деген жанашырлық болмаса, ешкім бізге сырттан келіп көмектеспейді. Мынау патриоттық сезім тұла бойымызда тұнып тұру керек. Жемқорлық ұйымына жақында сіз пара алғаныңыз анықталып отыр. Сен пара ал, басқа ал, бірақ еліңе патриот бол, түсіндің ба? Сонымен жалғастырамыз. Біздің елімізде әкім ағаларымыз жиі орын алмастырып жатады. Сонымен 15 ақ минут қызметінде отырған әкім өзінің кабинетінде. Жақсы, асыңда қандай әкім ағам керемет. 15 ақ минут отырдым. Таңнайым да сен филармонияның кебап бар құдалыққа 30 мың теңге. 15 мың отырамыз. Шынымен бая қандай... Шынымен айтын ау, сенбейсіз. Қалай 15 мыңда отырамын, ұятқа ертең елге жұртқа не деп айтамын 15 мың. Кімге өкпелесіз, кімге өкпелесіз? Кімге өкпелемін? Кімге 15 мың отырғасында халықтың дым жағдайын істемегесің 15 мыңда. 15 мыңда халықтың жағдайын істеуім керек. Иә. Жылдап отырып халықтың жағдайын істемегендер бар, соларға ұрып айтпайсың ба? 15 мыңда. Алло, алло. Алло, сәке, қалай? Сәке, қарызға ақша беріңізші. Бір 15 мың бұрын заңдамапсың да сенде. Болды, маскасы жыртылды ғой, мен әкім емеспін, адам емеспін да бұларға жүр. Сәуле бар, кофе әкпеші. Маған кофе көтеруге болмайды, маған ауыр ғой. Қалай ауыр? Аяғым ауырлық болды сіздің үші. 15 минутта ішінерде бітірмей келсін дейсің сен болсаң. Табайда босатыңыз орныңызда басадан келеді. Басадан келеді. Басадан келеді. Ары беріп, адам, әбір жүрмеңдерші. Қайтарға бір 500 теңге бар ма? Жоқ, ол құрметті қазылар алқасы, біз жоғары лига шығуды қатты армандадық. Шүкір арманымызға жеттік. Сөйттік те жоғары лигада финалға жетсек деген арманымыз болды. Оған да шүкір жеттік айтыр. Енді біз басқа командалар ұқсап, жылда сұрап атыр екен, біз еркекше сұрамаймыз. Сұрамаймыз. Алдыңғы жыл, оны алдың бәрі сұрады. Біз сұрамаймыз есін аға, өзіңіз қашан берем десеңізді бере беріңіз. Енді биыл сұрамайды екен деп, шіле жерге ұрып жүрмеңіз да, өз орын болады ғой, дұрыс па? Сол кезде берерсеңіз болады, сол айтайын деген. Мына кісілерге айтуым керек еді оны. Сіздің алдарыңызда өнер көрсеткен миллион команда арнайы Шымкенттен. Рахмет.